Gaeilge Weekly. Fáilte arás chuig an seo, cos tásúla gom goil gacharad go maith. Dúirt mé é seo an budcar leile an leagan eile on the other version of the podcast, on Gnáthleagan, the kind of standard version. Goil mé Scriosta inniu that I'm destroyed today, that I'm wrecked, agus sin an fá ó bhfuil an teidéil sin on bud an teacht an seo. That's the reason why the podcast is titled as such this week. Mar tónóna déilún atá ann an seo is Seol. So Monday afternoon here in Seol, hart a chúige clog chronóna about 5 o'clock in the afternoon. Ach má híonn sé cosúil le Céadaoin dumsa. It feels like Sunday for me. Marial goil mé co-thuirseach sin agus ag tógáil go bugé inniu níos mó ná aon rud. Taking it easy today more than anything else. Mar inné, bhí mé ag ri sa la marathon. I was running in the half marathon yesterday an seo is Seol. Bhí sé go maith, bhí sé go hiontach, bhain mé sór taithne bheas. I really enjoyed it. Ach, bhí sé zachar, bhí sé an zachar fad. But for the last few months, so le cúpla mí anuas, bhí me ag trainal agus bhí me ag súil le áirithe a dhéanamh. I was looking or hoping to do a specific time that was níos lú ná ór go le, so under an hour and a half, níos lú ná nócha nómid. Agus rinne mé ór 8 nómid is fiche agus 57 seconds. So I did 1 hour 28:57 seconds. So bhí mé níos mó, piúganí níos mó ná nómid óháin faoin spruch a bhí agam. So it was a full minute and a tiny bit under the goal that I had. So bhí mé fiosrúcháin. Bhí sé deachar, mar a dúirt mé it was difficult. A lot of training over the last few months. A long training all le cúpla mí anuas. I guess a lot of the training, I wasn't really pushing myself that much when I was running. Ní raibh mé chur mór an brú an féin agus mise ag ri le cúpla mí anuas I ri an training all. Ach níos mó ná aon rud eile more than anything else. It was the consistency agus a bheith leanúnach leis agus a bheith in an rá 3 lá in aine seachtainna. Okay, tá mise chun dul ag ri inniu, I'm going to go for a run today. Agus initial now and again to really push it and really turn up the pace, I guess. Chun dul níos tapúla agus chun níos mó brú a chur féin anis is a ríis, but I certainly had to turn up the pace and turn the pressure on myself yesterday. Bhíorm a long brú a chur féin in dhé agus dul níos tapúla ná mar scanach. And yeah, it was really good, but a lot of things went against me as well. So it was actually, bhí mé soch brodul asam féin. I was fairly proud of myself, to be honest, which I wouldn't normally for most things in life. Le lán rudí sa sail, ní bhíonn mé brodul asam féin. I guess a lot of people would be saying to me about different things. Oh, you did really well with that, or that's really good achievement, whatever. Oh, rinne tú go hiontach le sin, agus is, bhain tú é sin amach, tá sé sin go hiontach. Ach, ní bh chiam brodul as mór an rudí, or ní bhíonn mé ag smaoine bh rinne mé go hiontach le sin, or tá mé fiosrúcháin. I'm really happy go nearna mé an rud sin. Ach, leis an rás seo a dhé, agus is dócha ní amháin an rás. Ach, le gá nó tríd ó ceithre bhí anuas really over the last 2, 3 or 4 months. Tom brodul as an féin an méid mar bhí a lán ibre a chur isteach chun an tuair sin a bhaint amach to achieve that result. Bhí a bheith discipline just dócha agus chun féin smacht a bheith agam to have kind of some self-control and agus féin creative freshen, some self-belief agus féin winning, self-confidence chun é a dhéanamh agus bhí cúpla nómid I ri a rás agus bhí mise ag smaoinmh béidir nach bhfuil mé in ann an tám seo a dhéanamh, nó béidir nach mbeidh mé in ann. Chuineáil an luas seo. I might not be able to keep on going and keep on myself at this pace. Ach bhí mé in ann sa deara fiosrúcháin leis agus, yeah, I think that's the end of the end of a bit of a chapter with my running béidir go sa sin mar deara chabadéil amháin le me chuid ri.
agus cé go minic a bhíon méid grim mar really le blian inús a gothirthe le trí nó ceir a bhí inús, especially over the last 3 or 4 months, been running a lot to méid grim an tam fad really agus get more into ní máthlam rudaí cosú le Strava or dumsa éanos, listen, mal tá daoine eile ag géirí rudaí cosú le sin a dhéanamh agus labhairt faoi cadence agus pace agus brógaí rathe difriúla agus speisialta agus an bounce sáin tú as brógaí rathe difriúla agus gels agus gachar leile sin ceart go leor. Tá siad an é sin a dhéanamh ach níl na rudaí sin ro simúil dumsa, bíon méid labhairt faoi theangacha go minic an bod. I speak about languages a lot on the podcast, and I guess stocha an tuairim nó an dearcha atá agam, the kind of outlook or perspective I have an ri agus achlíocht go generalta, tá sé cosúil leis an dearcha atá agam theangacha. Tá sé soch simply, really, it's fairly simple. Ní hé sin le rá gohfuil sé éasca, that's not to say that it's easy, ach, ní chaithí tú ach beidir de brógaí rathe a chuirt, agus an sin breach the guards a chuirt, agus out the door, as they say. So all you have to do is put on the runners and shorts and get out the door. It's just ri ar fa tamil, an chéadú eile a dhéanana tú ri beagnaí níos fuidsa, an sin beagnaí níos fuidsa, beagnaí níos tapúil agus pís le písa a thógáil to build it bit by bit, agus gáil na bheith smoin of an nummercha faoin plan níos mó agat, instead of thinking of kind of the bigger plan that you have, no. Rudí eile so le pace agus splits agus gachar eile, but tá sim agat sna rudí sin if you're interested in those things. Ionta gach dumsa, just tá sin níos éasca dul amach, taithna bhhaint as ri beidir ri ar fa or clig teacht ras sus a thógáil I gceann gá lá racha mé rís beagnaí níos tapúla or beagnaí níos fuide a little bit faster, a little bit longer the next day, even if it's only, céad méidir níos fuide a few má tá sé artar. An méid sin beidir chéad méidir nó gá chéad méidir níos mó sin mo ghóthain, that's enough for me, agus tá sin ceart go leor. So bhí sé géonta agus ceann sanna chéad orintanta le tamil inús, one of the first times for a while a rinne mé rud aigen agus dúirt mé like, that's an achievement, éacht atá ann sin agus éacht atá buinsa amach agam. That's an achievement that, well, I've achieved. It sounds much better in Irish because they're not the same word. Ach, éacht eile agus rud eile, bhí méid labhairt an tacht an scatsa sprochanna don bhliain nua. I was speaking last week about goals for the new year agus ceann an rudí a bhí scríofa síos an lista sin ná sub 130 half marathon a dhéanamh, so tá sé déanta agam inis. Agus tá mé chun sus a thógáil ón ri ar feadh tamil ceap amach beidir just, tá mé rá rudaí cosú le sin mar eall gohfuil mar chorp fós tuirseach agus beidir a mór fiú by mé rá, special an dul amach ag ri. Maybe even tomorrow I might be thinking, maybe it's good running again by mé ceart go leor. Ach, bhí sé hintach bhí sé deachar, like thuí lán rudaí im eye ceapam. I think a lot of things went against me, mar bhí sé churbáistí. Agus ní bhíonn sé a churbáistí mór an or go minic is sa bhil, so ceapam grá beagnaí mí orm le sin. I think I was a bit unlucky with that. Chomh maith le sin bhí glucose pack agam, agus teagan ná choiríonn sé sin go mór lom ní thógam iad sa tréineáil a churbe. I don't take them in training at all. Agus maithlam beidir race day lán Ross is maithlam iad a thógáil agus I bríonn siad go maith, they work good, tugann siad an 10% an defon géad sa bhreis that the extra 10% is doch a déanann sé difriocht gan daos. Agus chail mé an glucose pack sin tíbhas siad an 100 kilometer, just hit sé amach as ma fóca, buics le déach gur hit é sin agus nóir hit ma fón, mar cinnte bhfuil bheith sé deachar chun é sin all agus é sin aimsú in ní an rá, so it'd be difficult to find that and to get that back after the race. So bhd níos fearr gur chail mé rud éigen cosú le sin glucose pack in áit rud éigen níos tábhachtaí cosú le ma fón nó ma chlúsán. Ní rá mé an ma chlúsán a úsáid sin rud eile. I wasn't able to use my earphones, mar bhí fáib agam leis an USB port sa fón, tá sé briste. Agus bhí actually maidin bhí dul go shoppa, so repair shop is dócha
chun é sin all jeisithe to get that fixed. So I gcónaí bí mé géisteacht le ceol nar bhím ag ré go háirithe I réiste agus ceapam grama ag labhairt faoi seo gán ó trí bhí ó hin tar éis an trail race sin a dhéanamh agus bhí mé ag labhairt faoi right here, right now le Fatboy Slim agus céadh cuachtach agus atá an ceol how powerful the music is nar bhíonn tú ag ré agus nar tará an sais runner's high sin agus mar sin de. So ní raon ceol agam, ní raon glucose agam, ní raon aimsir tírim agam nó dry weather. Ach, thug sé sin rud ag an dom ag an am céine. That gave me something, I think, at the same time. Agus dúirt mé, you know what, I have to prove it to myself now. Caithfidh mé, is seo has spáint them féin go fréidlam a dhéanú that I can do it agus, you know, is cuma ar na rudí eile agus caithfidh mé tá spáint them féin níl an ceol ag tastalm, níl a glucose agus a aimsir tírim ag tastalm. Tá mé chun é seo a dhéanamh agus is cumalam faoi gach rud eile. Tá mé chun é seo a dhéanamh mise agus má gá chus stocha mí my two legs, my two feet. That's it, you know, agus támuid chun é seo a dhéanú. And yeah, really, really happy and really, really enjoyed it. So fear sauce agus bhuain me sór tá na bheas agus yeah, níl sagam an mai mé ag sinú sús daon rásaí eile go luath bar rinne mé an trail race sin mí na saona, mí bhean fóver, rinne mé rás 8 km an seo, rinne mé rás 10 km I mBéarla in Athenry lá Stefan an Stevens Day. So yeah, beidir go dógaí mé sus ó de rásaí aonos agus yeah, beganí níos lú ré a dhéanú lom féin I réit na seachtaine to run a bit less myself during the week. Ach tá mé tógáil go bogé and you bhí mé chun lá omláin sir a thógáil ón obair. I was going to take full day off from work and then I said, I'll have way too much to do tomorrow. Muna bhfuil Gaeilge Weekly déanta agam. So ag obair beaganín in ach ag géirí a thógáil go bog ag an am céine looking to take it easy at the same time. Cad eile, éon scéal eile le cúpla lá nó seachtain a nús ó nuair bhí mé ag labhairt libh an óir dhearnach an tachtain sicáte. Well, chur mé thuras in áirithe go dtí an Idal sa booked a trip to Italy. Bhí mé ag labhairt ceapan faoin Idal agus an Idális agus mise ag fólam na Idálaise ar an bud an tachtain sicáte. Agus tá mé dúirc tar éis thuras a chur in áirithe to book a trip go Bologna in mí mórta. So ba mé ag fágáil dúirc tar éis deir seachtainna lá the Pork, so straight after St. Patrick's Day's weekend, an sin ar an níl láideag ceapam sa bhí mórta. Agus ba mé ag fannach den áit níl sé tíbhis sé de chathair Bologna Sashanside, Bologna City ach tá sé fíor chungrach níl sé ach fithe nóméid ceapam ar an rothóir ó an áit seo a réanú di Casalecchio an tanam atáir go lór na chathrach I Bologna agus buics le dé atá lóistíon agam. Thankfully I have accommodation mar tá car agam ina chonaí an sin agus don tréimhse sin nó písa don tréimhse sin nuair bhaid mise ann. So for a part of the time while I'm there ní bhaid sesin an sin so ba mé an fannacht ina orsan agus ceapam go dhéanaan sé sin tíorfriocht olmhór. I think that makes a really big difference. A bheith in an dul áitségan agus gan fannacht I hostel nó óstán. I mean, fécha óstán cear go leor aftal sé chustasach agus freisin fós níl tú an de chuid cócroachta a dhéanamh in óstán chomh madla sin, you know, sé cear go leor fra cúpla lá ach má tá tú in óstán ar fra cíciise mar hampla if you're there for a fortnight níl sé chomh jazz an sin geala mé sin dit, I promise you that. So ag tudú go mór leis ba sé go jazz chun dul láit éigen agus yeah, in áit, you know, dul láit éigen ar leighn na sira. It's stocha leighn na sira atá ontú. I guess it will be like a holidays. Ach ag an am céine ba mé ag déanú iireacht mo go ná héal a dhéanamh agus mis an sin. I was trying to just do my kind of normal life nó ma go náthimh léithú líanamh my kind of daily routine nuair tá mé an sin. Ceapan ggóil sin níos éasca é sin a dhéanamh leis an orsan agus chomh mála sin as well as that. Ba mé gobar nuair tá mé an sin. So nimé chun gá cheachta na hógáil sir an obair tá mé géirí rud é dhéanamh agus tá mé géirí is tócha
an Seol chéine atá agam an seo is sa bhil, é sin a bheith agam san idáil ar feadh gáithheachtain agus beagnaí níos lú ibre a dhéanamh ionas go mbeidh seansanna agam taistil timpeall na hiodála nó an áit sin sais timpeall ar Bologna chomh maith le sin tá mé ag iarraí Bologna eáil agus feabhas a chur ar mo chuid idálaise agus a bheith mufuoin ag buint taitna bheits mo chuid drama an sin, so I won't be working ní bhaid mé gobar le gnáthimh with the usual routine ach fós ba mé gobar beagnaí an seo san siúd mar ní maithlam an structure sin a chailúint agus bheith nummercha am sir agam monará mé ag gobar agus mis an sin I'd have too much time if I wasn't working while I was there. So to do go mór le sin agus freisin tugann sé beagnaín spragu dom a bit of motivation hod níos mó feabhas a chur ar mo chuid idálaise idir inis agus ma thuras. Agus tugann sé níos mó spragu dom maidir leis an obair mar ba mé ag fágáil ceapam gá lá tar éis deire seachtain na Gaeilge. So I'll be leaving about 2 days after the end of Seachtain na Gaeilge Irish Language Week an tachtain is fuide sa bhliain mar an sé ar feadh níos mó ná chaicís actually mar an sé ar feadh seacht lá déag an nád lasts for 17 days normally agus an doubt an tachtain is fuide sa féilere más rud é chun tú gobar mar úntar Gaeilge if it's the case that you're working as an Irish teacher. So ar nói ba mé gnóthach le sin agus ribh sin ba mé agus tá mé really le mí an ús fíorghnóthach leis an gcórsa nua a bhfuil mé i chrothú with the new course I'm creating. So ba sin cosú le rud ag an jazz, so it's light at the end of the tunnel le rud ag an a bheith ag sú leis agus mar tá is sagam go mbeidh mé an dul agus taitna bhhain seas mo chuideama an sin ceapam go mbeidh mé in an beidir níos mó ibre a chur isteach agus obair níos fearr a dhéanamh idir anis agus an sin mar tá sagam nar chríicniam an tréimhse seo and I kind of finished this period at this time by me an dul ní leichen de sira not holidays ag by me an dul áitéigen agus áitéigen nua agus Ashtar beag a bheith agam to have a bit of an adventure hall on sin. Chur sé iontas arm freisin, it really surprised me as well. Céicomh ceangailse agus atá an idáil nó céicomh ceangailse agus atá Bologna leis an gcuid eile den idáil ar éanos. Like Bologna agus Milan, níl siad an a chungrach dá céile very close together. Ach fós tá an train zíreach a thógáil ó Bologna go Milan agus ní thógann sé ach ar chléig agus beidir 10 nóid, so 7 nóid. All in all, chomh mála sin tá an dul go Florence, tí bhís sé de carcha nóid, nó beidir leabhar tá charcha níos lú hall an sin freisin the smaller cities there as well, Modena, Imola, Ceisteanna agus cúpla ceann eile, so tá mé dhéirí an de sin a thógáil freisin chun taistil timpeall na háite to travel about the place agus níos mó gen idáil a eáil seachas Bologna a bháin apart from just Bologna itself. Agus dúirt sa landíní lom go datnóí Bologna lom. A lot of people said to me that I like Bologna agus she an 6 chathair had nóach lumsa. It's the type of city that would appeal to me. So we'll see are they right fungavecimids on will on ceart acu. So really looking forward to that and really enjoying focusing in the Italian for this year. Ag buint taitna bheas díreach isteach ar an idális in Milan and still doing my classes here with I have 2 different teachers in Seol. Tá Bert Wúntray agam an seo is Seol agus ag buint taitna bheas casú lo meeting them gach seachtain agus just ag déanú clachtú Cora, mar dúirt bé agus mar bhím ag rá i gcónaí, as I say all the time, má tá tú ag éirí éirí níos fearr ar rud aigean cai tú an rud sin a dhéanamh. So in áit Duolingo a úsáid do an áit staidir a dhéanamh ar an grammadach, má tá mé ag éirí feabhas a chur ar mo chuid Cora san idális, má tá mé ag éirí feabhas a chur ar na am sa leat marathon mar hampla caithfidh mé Cora cleachta a dhéanamh san idális, caithfidh mé ri níos mó i ri na seachtainna caithfidh tú an rud é chéin a dhéanamh agus i gcónaí ceapam. A landíní din siad dearmad ar sin agus crochéann siad plán atá beidir róchasta a plan that's too complicated agus déanann siad dearmad
kickoff simplí orintanta actually agus atá sé chun éirí níos fearr rud an níl sé éasca, it's not easy níl sé éascar churbe agus tá neart rudaí im a héal ó mise I géirí a bheith níos fearr ag na rudí sin. There's loads of things in my life that I'm trying to be better at or want to be better at agus ní mé ag déanamh go maith leis na rudí sin. I'm not doing well with those things agus caiithí mé níos mó iirecht a chur isteach unto beidir. I have to kind of put more effort into them maybe ach tá sé teagán níos simplí ná mar ceapan daoine cai tú XY agus Z a dhéanamh an rud is deachar faoi sin ná XY agus Z a dhéanamh in áit an actually ceapan daoine go bhfuil tricks agus methods agus hacks de friúla ach man tá tú I géirí éirí níos fearr ag rud aigen cai tú am a chathamh ag déanamh an rud sin. Si rud amháin eile, so bhí mé ag leart go dtí seo faoin ré agus an leat marathon inné agus chomh matla sin mar thuras go dtí an idal ag gceann cúpla mí. Ní féidirlam an podcréile seo I dhéanamh gan labhairt faoi rud aigen, físcléthe actually a video game a chruicní mé an teachtain sicáte agus sin Red Dead Redemption 2. So tá is agam go raibh mé ag labhairt faoi Red Dead cúpla mí ó hin, actually chur mé amach podcréile I mína saona nó mína nolog dar bhanam buchail bó. Agus chur mé an teidéil sin an podcréile sin cé nach raibh mé ag labhairt an numracha faoi Red Dead Redemption an show sin, even though I wasn't speaking that much about the game Red Dead on that show. Cheap me se go raibh é sin I dhéanamh mar bhí an físcléthe ag an buinte sin chomh maith sin. The video game is that good. I felt like I had to do that. Bhí almost aigen, few almost beag a hort don chléthe. I had to kind of honor the game or kind of make some sort of a tribute to the game. Bhí sé chomh maith sin. Agus bíon nach gá bhí tar éis a thosaí mé an chléthe almost 2 months after I started the game. Faoi dhearr chríicní mé an chléthe cúpla lá ó hin ceapan beidir an chéadaoin sicáte agus wow. Bhí sé dochreide, bhí sé like tá sé deachar chun labhairt. It's tough to speak about it, mar tá is agam nach maiid mé in an churniúil cé chomh maith agus atá sé. I know I won't be able to express how good it is agus an méid a dóla mé as an chléthe. The amount I learned from a game, beidir go bhfuil cuma sais aisteach sin near Jerem. That might sound a bit strange when I say it. Ach an náire dóla mé an méid sin rudí faoin Seol go ginearálta agus mise ag imirt Red Dead le gá bhí a nús. Ní mé chun chuirsí dhéanamh an pláist nó na characterí. Na daoine atá bhfuil Red Dead Redemption imirtha agah, baie is agah. You know, faoi Arthur Morgan agus Dutch van der Linde agus gach den eile sa chléthe. Na daoine nachhfuil sé imirtha agah, beidir go bhfuil si bh géirí rud éigen a lurg YouTube chun beagnaíonn ólas aáil faoin gléthe ach wow. Like, nar smaoiníonn faoi ní amháin na físclaí a dimmer mé in my héal. So when I think about not only the video games I've played in my life, mar gan dabhas is é seo an físclaithe is fearr a dimmer mé riomh. This is the best game I've ever played, 100%. Ach ní amháin é sin, freisin ceapam as gach árán a thula mé in my héal go dtí seo, as gach scanan nó srát telefíse a chonaic mé in my héal go dtí seo, as gach podcréile atá cloiste agam go dtí seo, as gach níl sagam písa alína nó pizzer nó greengraph atá feicia agam go dtí seo, as gach sais creative pursuit though. Písa alína is tócha is féidir that rá kind of out of every work of art or piece of art or creative pursuit that I've seen atá feicia agam go dtí seo my héal. Ní ceapam gur féidlam smaoinmh ein rud níos fearr ná Red Dead Redemption 2. Bhí sé chomh maith sin agus tá agam ghfuil a lán scéalta ag a lán daoine faoi Red Dead agus má haon tú lína. Beidir gur é sin an rud is fearr gur chuirdit a dhéanamh. Maybe that's the best thing you should do má tá tú a géirí níos mó hiiscint faoin gluthe seo ná té go Reddit nó té go YouTube agus féarcha na tráchtdrochtaí atá fáca ag daoine na físeánaí sin agus na post sin maidir le Red Dead. Look at the comments and discussions that people have had on places like Reddit and YouTube in relation to this game.
Maar an rud a deirtar go minic, the thing that's said often, no, the only bad thing about Red Dead Redemption 2 is you can never play it for the first time again. You know, gach or if you agus tam cinse gan im roi me an cluthe a ríis sa tauci. Ní bhaid an seans agam imirt den chéadúir a ríis agus ní bhaid an dríocht sin ann. Ba an dríocht sin ann mar tá an cluthe comh más sin ach ní bhaid an dríocht the magic chéine ag buint leis relation to it mar a bhí le gábhí an ús agus mise ag imirt Red Dead don chéad or agus in náir dóla mé a lán rudigs dachrí sé agus tá sé a ríis tá sé 6 granver agus beidir buganín brolach an níos ar brolach ach tá sé buganín eisteach é sin a rá agus ceapan nó é seo ará tá mé chun rá anis dóla mé an méid rudí faoi me héal hain agus dachrí sé ma insín agus ma dearchu ar a lán rudí changed my opinion and perspective and my view on a lot of things in life agus ag only been landini agus mis fresh and explain faoi fiiscla hí mar just síimseocht atá it's just entertainment agus it's like scrolling on Instagram for an hour just rud ag an spríúil chun an tám a chahabh just to pass the time and to spend the time ach Orintha le cluthe éigen nó orintha le árán éigen nó le scalan éigen nó aon rud cosúla sin tugann sé rud éigen tifriúil dit agus má tá rud éigen in ann de instín nó de chuid thuirmí a athrú. Wow, tá sé anmha. Má tá simig aon duine é imirt tóir cúpla óir ar cligdó. Give us a few hours mar tá sé beaganín maul ar dús agus comh mála sin tá sé beaganín just tógann sé cúpla óir ar clig chun an cluthe a hiiscint. It takes a few hours, I think, to understand the game well, but then once you get into it, it's cluthe anna ada I mean, hoog sé gábhí omlan, ho dumsa arenos hun a chríicnú agus bhí mise ag imirt beagnach gach ihe, gach dara ihe ar laiadach. Bidger as seasca lá bhí mé ag imirt carcha nó cúg lá is carcha as na seasca lá sin out of the 60 days from start to finish. I maybe played it 40 or 45 of those days, so tugann sé pí of fada chun chríicnú ach tá sé anmha ar fad so bhfuilhin go mór an cluthe sin má tá tú géirí é imirt agus dúirt mé caithí mé rud éigen a rá faoi. I have to say something about it mar just gach duine a bhí póirteach sa cluthe sin a chrothú. Everyone who is involved in creating that game deserves every bit of credit they can get. So sin é guys, sin é cúpla topic randomach inniu ach sin mar a bhíonn sé orintha ar Gaeilge Weekly ach orintha just is matlam é seo a dhéanamh an áit topic amháin a fiocu amach agus a lan structure a bheith ag an bud Gaeilge is matlam just labhairt faoi cad atá ar siúil agam an seo sa Spáin agus ma tiramí difriúla ar rudaí. So sin é, guys, gur míle maithagah mar is gonách as a bheith ag éisteacht an fear figure bhuaich má tá tú ag géirí a bheith jaagháil leis an bud Gaeilge. If you want to get in touch with the podcast for anything asholas, feedback, no, just chattarcht a chur chuigam, liam.learnirishonline @gmail.com agus freisin tá na nascanna le haid learnirishonline agus gachra eile sa description hís down below in the description. Míle buchas guys le romí live an tachtain se thugann le cúna slán agus bannacht.